A ʒiya kom nana ni boli ŋɔ maa yaa yɛn bola nam a mi yɛn bo nam a chɛmi ka a mini a paɣaba pohi yooi taba ka a niŋ ba saawara domin ti ni yi nyɔŋ polo kuna n deei lahabali ni ti yiŋɔ limam maa lahi kani ni o mi na bi leeli ka n yɛli yɛn niŋ ya saawara ka chɛ limansi maa bɔbu ni Naawuni yi niŋ ka tari ka ti dili a ni o ma ti chaŋ a tooni maa di zuɣu ka yi yɛli n deei. Ti bi lahi labi. Kɔi! Ti ku lahi labi. Di dii nyɛla limansi maa bɔbu kanimi ŋuna ti di lo noli ni a kɔnyuri chuɣu goli ni ti naan labi. To amaa limansi ŋɔ maa ni bɔbu ni beni ŋɔ maa ti yi kpalim boli ka Naawuni zaŋ ti nyaŋ ka ti nya li a tɛha ni dee sara liɣiri mini aduwa liɣiri ŋɔ maa yaɣa di yɛn kuna yili ŋɔ ka di yɛn kuna ihii di zuɣu ka n ku yɛn niŋ ya saawara ka kpɛri yɛltɔɣa ni. Naa n deei n suhu. Ami. Ma ni di yɛn suhi a shɛm a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di di viɛli pam to amaa a yi di saɣi a naan na chaŋ ti deegi yɛri naayili guli bee naayim guli di naan so a ni chaŋ ni a ti dii deegi limamsili maa. Man wumya ka bɛ yɛli ni limamsili maa m ba naayim ka bɛ yɛn zaŋ li ti o. Ka bɛ ni yɛn zaŋ li ti o maa a yi chaŋ ni a ti bɔri li di ku nyɛ fitina zaŋ ti ti. A gba yi ʒiya ni a bɔri li mi di mali yɛtɔɣa bihibihi di puuni. Di zuɣu a yi di pahi suɣuro ka na lihi naayim polo bee yɛri naayili maa di naan so. N biɛli ŋɔ yaa maa mi ni dee o paɣa ni nyɛ a la zuɣu ka o niŋdi ti saawara maa di yi di pa o paɣaba n nyɛ ti o naan ku niŋ ti saawara to amaa o ni yɛli ka nyin yɛli shɛm maa ka lala n di tu ni a yɛli ka lala ka wula n di tu ni n zaŋ ti o ka lala Mi ni toontali ka o bɔri maa limaansili limaansili a bi wum li limaansili ka kpɛna m-bala haliya haliya m-bala maa mi limaansili binshɛɣu din be di puuni a mi aliheri shɛli din be limaansili puuni o ni yɛla maa nyini ni di ka shɛli noli ni ni a zaŋ ti o maa nyini di ko n-yɛl o yaa to Naawuni niŋ ma di yiko. Hali di yi niŋmi ka di nyɛla o chanimi ha ka di ti bɔri ni di dimo n mi na ni tooi zaŋ ti zuɣuri n-gbahi li taba n-sɔŋ o ka o nya o ni bɔri binshɛɣu maa. Amaa nyini ni garigi li shɛm maa ka lala n-di tu ni a garigi li. Man nyami ka di ku Afa tooi toli niŋ. Ma a bɔrila limaamsi li bee? Ee, ni kpɛri ni. A bɔrila limaamsi? Ni kpɛri ni. Man ku zala a nyaaŋa ka gbubi li. Ee, amiliya. Naam. Maa ninsal ni bɔri paɣa bɔbu maa bi yi shɛli a bi nya ti daanabi ni yɛli ni ti bom paɣaba anahi nudirigu bɔɣu ŋɔ di mini nudirigu gbali a mi din chɛni doli taba ka nuzaa bɔɣu ŋɔ di mini nuzaa gbali ŋɔ ka di gba chɛni doli taba Dinzuɣu bɛ ni zali ti paɣaba anahi ŋɔ maa yaa a yi kpuɣi paɣaba anahi ŋɔ maa bɛ anahi maa zaa dii ku tooi nyɛ jɛra niriba ayi ŋɔ kuli m-bahi mali hankali ka niriba ayi ŋɔ ban dii ka hankali to di zuɣu ka ti kpuɣi yi paɣaba ayi ŋɔ maa a ku bahi mali paɣaba ayi bɛ zaa ku tooi dii nyɛ jɛra noli shee yino ku bahi mali hankali. Ka yino dee puhi hankali kaman a ʒiya ni ʒiya ŋɔ. Mani? Ee! Zuŋɔ ni yɛla lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, ka nyin kuli bi mi a ni yɛn yɛli shɛli, ka ti yɛli hali ti malila ni ni di chaŋ ti deei yɛri naa yili. A mi yɛri naa zaashee ni nyɛ shɛli lifasili puuni. Yɛri naa ni ʒi ŋɔ ka a yi di li, so yi ku kani tiŋ maa ni ka bɛ yɛli ka siɣiri ba nyin yɛn pahi ayi ka bɛ ka ti yɛra. Kurkurkurkurkur bɛ ti yɛn ʒila kahiŋ maa na ti sɔŋ a ni a shɛm li ka naan ku lihi ŋɔ maa kahin shɛri n-nyɛ ma. Eh? Yɛn ŋmani ŋun ni she kahinsi. Ka lala ma ni di nyɛ shɛm maa, ma a bi deei yɛri ni a yi guli. A mi bi deei eh limamsili guli. Ka di chaŋ ni a ti deegi eh. Eh, n ŋɔya. A bi nyɛ ŋun gabira? Maa maa ni, a ni yɛli ni di ku mali fitiina maa, nam ŋun ka a ku yɛn di li yaa, shee fitiina ku bahi niŋ. A ku tooi kuli di nam ka fitiina bi niŋ. Maa yɛn di nam ka fitiina bi niŋ ŋuna maa ŋɔ ka nam ka a di maa. Nyama, yiɣisi kpe ka n wahi. Ni bɔra ni bɔra yiɣisima. Ma man yɛra saha shɛli kam. N bɛ ŋuna a mi wula ka a daa lee niŋ hali n-chaŋ ti piigi Nyama, maa na? a ʒiya eh, kpɛm duu ka n wahi. Yiɣisima. Yiɣisi kpe duu ka n wahi. Ni bɔla yihina, chama. Ami. Nyama, chɛɣu n yɛla, Naawuni gum ti ni gbaai ti paɣa. Ma m mina ni biɛhi hali ni zuŋɔ n na ʒi n yɛl o daashee. Bɛ daa gbaai o n-ti ma maa. Dinzuɣu ka ti zɔri gbaai ti maa. Gbaai ti paɣa zaa Gbaai ti paɣa zaa ŋun ni o hankali na ʒi m-paai. Ban ti ti o yidana yi ti bɔri tooni chani, o voorami labisi nyaaŋa. Ka daa ku zaɣisirimi. Ka a ba beni ka bi ti ma a ni tooi zaɣisi li. Nyin ku nya o bua laa ŋɔ ka bɛ zaŋ o ti a ka a. O daa dii ka lala. Di saha yili ŋɔ ka ŋun na di niŋ shɛm maa, ka jaai ti o n-tib o. A daa nya o woi, o ŋmai bi diri ka mali ʒiri. Ami, ami, gafara, gafara. N dee ŋuna di kuli bi gbaai, di ku ka buchi. O di ku yɛlila shɛli gba di ku soya yɛrina, o yɛrina, o kansi shɛba din to ŋɔ, di ku she so kahiŋgi ka. Oi kuɣudo, oi daba ayi, oi n tiɛha aduwa la ni hali ni zuɣu n bi lahi nyɛ Ai ai ai. Ai man yɛn ŋɔ puu gba. Ai to puu ku bala maa. Oi Na ma alaafee ŋɔ. Alaafee. To n bɔri a puhim. To. Dama saha shɛli ka n ni kuli garita n ku garitimi ka kaɣiri Ka lihiri kaɣiri a lihiri yɛla. Ai to yɛla yɛla maa bi yaɣi. To zuɣu maa ka n kuli chɛ ka n dolisi kpɛna ti dee n ti puhim. Masha Allah. Eh. N yɛn ŋuna shee suɣulo. Ma eh tolindoo. Ma lee ya ŋɔ limaasili maa maa o gba bɔri li mi. To ka bɛ daa yɛli nyin ŋuni n-yaa man bi baŋ a soli yee dama yɛrina sili ŋɔ daa ku lahi lumi ŋ-ŋɔ ka a zaŋ zaŋ ti so. To man dee limaasili ŋɔ maa gba a naan dee a naan lihi di ninni gba ka a kuli bi garigi maa. Eeh. Kudo, Naam. A yɛtɔɣili ŋɔ maa di kpɛma pam. Kurila tolindoo. Ai! O karimmi. Din chaɣ di niŋ ma din chɛ ka man bi ŋmɛ di naŋgbankpeeni ŋɔ nyɛla o bidɔɣirigu maŋmaŋ noli ni ka man wum li. A di ko n-ku gooi gɔrim ŋɔ ka kuna maa ka o zo. Ai! Ka a daŋ ku karim gba, a bi lan doli tiŋ zalikpana ni nyɛ Ka shɛli. tiŋ zalikpana gba di paai zafari ni lahisari ka ŋun tooi mali saha gba. Magaribi. Salatu, Leeshai, o ka di saha. To, kuɣudoo, ɛɛh, ka ti ni di pun yɛli maa, biɛhigu ŋuna ashee suɣili. To. O yi ʒiya ni o bɔrila limamsili maa yaa, man bi yɛn kpaɣir o, m bi yɛn kpaɣir o. Tiŋ naa yi lihi ni di simsi ma ka zaŋ ti ma, m paɣiya. O mi yi lihimi ni toliŋ doo n-simsi limamsili maa ka zaŋ ti o yaa, di lan pa taali. Di lan pa taali. Domin bɛ yi paai bini ŋuna, a yi bɔra yi niŋ kabo a yi niŋla wahala. A nyɛ bo, a yi niŋla wahala. Amaa man mi ni m mali suɣilo, n niŋ suɣilo. Domin ni yɛri maa, maa ninni yɛri naa, yɛri naa, ŋun lee daa niŋ suɣilo ka o ti diri limamsili, o ti di limamsili ka kani. N daa bi nyɛla naayimi bee ka laa? Naayimsili maa ni gbubi li di yuma a lan bala. To di zuɣu tiŋ naa yi lihi ni toliŋ doo n-simsi limamsili maa ka zaŋ ti o yaa, a'a Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. To amaa di pala n gba bi niŋ li mi kɔre, n niŋya? N niŋ li kɔre. Naam. A ni kuli yɛli ka n fo n-ʒiya maa, man yi di mi ni lala yɛtɔɣ yoli m-be a noli ni, man naan ku kpɛna gba ni nti bɔhi a a bɔri limansili bee a bi bɔri limansili. A ni daa kuli zaŋ suɣuro shɛli ka bɛ zaŋ ti yɛri naa maa, o be a ni. Binshɛɣu kam ni doli yɛlimaŋli maa, o ni kpahi yaɣa chaŋ maa, di be wula? To binshɛɣu tolindoo gba ni kuli chaŋ niŋ o laalaa ka kuna maa, a gba kuli niŋla nimmoo. Amaa yi yɛn kahi zaŋ a nuu n-shibisi tab ʒiya ŋ-ŋɔ maa, ka ni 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 ee yi ku yɛn chɛ ka lihiri Naawuni, o ni kamina ti n-gbaag a nuu chaŋ ti ti naa maa ti yi o. Din ŋuna Ai kai! Kuɣudoo, Naawuni Naawuni tumtumsa di gari ŋɔ maa ŋuna, ŋɔ maa din pa shɛli, hal ni tooi ku do duu ka tiŋ naa boli ma na ka m bi niŋ li kɔre ma. To amaa a ni yɛli ŋɔ maa, a kpahimi neema gom ni maa, di tu ni n gba niŋ wula n-doli soli bee ka naan yɛli, To di zuɣu ni bɔri shɛm, ɛɛh, Ti na mi n-kul nyɛ n-kul nyɛ yaŋɔnim maa, ni bo guli ŋɔ taai ka a baŋ a ni yɛn paai ninvuɣ so n-tooi di jina bahi. N na bi garigirila nam garigibu ŋɔ o, n na tooi di jina bahi ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm, amaa tiŋ naa ŋuna m pun yɛl o di yɛtɔɣa. Di pala kaman So yi kuli lihi limansili maa ka liha ka so bɛ ŋmɛli naŋgban kpeen shɛli. Laabi o ai mali naam maa ti ni yiɣisi zani di zuɣu tolindoo oi a karim daba la a karim daba la magaribi zuɣu ni ku niŋ a lugo shɛli magaribi yi ku moli magaribi ka o bɛ jiŋli maa ni ŋuni n mi o ni yɛn niŋ shɛm yi o yi naai di ni nyɛ afa zali n-kpɛna amaa Azafari ŋuna lahisari a baŋ o n-ti a daŋ a mi di ni lee nyɛ sɔɣ karim maa m-bala ka di di nyɛ lala maa ti zaa naan chaŋ ti deei ti zaa naan ku chaŋ ti deei li karim Amaa ŋuni n-kaara ka yɛra ba ti je ni ti zaŋ zuɣu maa vɔbisi na ka a mirigiri yili nyaaŋa binshɛɣu kam bi chɛ ti naai di nyɛ shɛli ka Ni di chɛ ka a mini so ŋmɛ niŋ kpeeni zuɣu. Kuɣu doo, kuɣu doo. To ŋɔ maa din zaa ŋuna ka yɛtɔɣa shɛli din nyɛli tiŋ na a yi ku bɔrimi ni a piigi o hali to ti ku bolimi mini o ka ti ʒini. Ka a yɛli ti ni ti karimmi Faatiha pali, bee ka lahi yɛli, Tɔ amaa n ku tooi ŋme naŋgbankpeeni n-tooi niŋ ka o ni go maa o karimmi. Tɔ Naawuni mi din sɔɣi. N ŋɔya zuŋɔ daba ayi yɛltɔɣa shɛli ku bela n suhu ni ni ku yɛn yɛli ya li ka di fari n suhu ni zuŋɔ ŋɔ ŋuna ka di ti sheena n suhu ni maa maa mi ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ nolɔri ni ka ti kpɛri maa domishi ti mini nolɔri maa di ku chɛ ti daba ayi daba ata to ma mi ni mali pahigu shɛli Ti neen yɛra maa n di saɣi ti naan taɣili domin shi din chɛ ka ya yɛli ti yi di taɣili maa a mi ya ŋɔ afanim ŋɔ yɛltɔɣa tinim ka afanim ŋɔ ka bɛ a yɛn mali dirigu tuba ku yuli mi di yɛ neen shɛli maa nyami to ban bɔŋɔ zaa ban na so m mina gba nyami N ni yɛ shɛm maa ŋuna di di viɛla ka chɛ Yi maŋmaŋ mi ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, sanchaŋ dali ti bi gbaai noli, amaa daantali ŋɔ a ti ni gbaai noli. Din mi beni nyɛmi ti yi ŋɔ afa shɛba bɛ bi kari. Karim maa kani, amaa bɛ ni kpɛhi niriba buɣim ni. Naawuni mi yɛlimi yaa, Nir nolɔɣu ni a kpaŋm a maŋa ka a niŋm a maŋ kasi. Yi nya yi ni ye neen shɛŋa ŋɔ, a diri ŋɔ ŋɔ ni a di yɛli nolɔɣu ni. Nyama, hal Laribawanima a yi chaŋ Laribu nti nya Laribawa paɣa ni mali o maŋa bɛ ni yɛri neen shɛŋa. A gbaai o, to amaa din kul beni ka n yɛn yɛli ya, yi nya Afa sani kul la yiŋ o naayim ŋun gba kul ʒiya ni o bɔrila limamsili ka n yɛn dili ka di bɛri o ka di maa kani ka ʒiya ni bɛ zaŋ yiŋ o limansili ti o yiŋ o mi bari pam di zuɣu hali o ni chani deei zaa redio ti niŋdi waazu shɛli maa yɛn baanila di zaa o yɛn saɣimla ti yiŋ o daadiini yi wumya yoo di zuɣu ku kpaŋsimiya yi maŋa mi wumya di pun mi ŋun bi tu ni a chɛ a maŋ labi di ku tu ni biɛɣu neei ka a mali a maŋ ka yi mali maŋ shɛm ŋɔ maa ka a sanzali niri kam ŋun bɛ ka n ni bɛ shɛm ŋɔ ka o nya ya ka baŋ ni kaman yaa yi ŋmani lifa paɣa ti mi Dagbaŋ ŋɔ ti ni gabila ti maŋa ka a nya ka naa ŋun paɣa ka o kuli bɛ poli ka lifa ŋun paɣa ka a nya o ka di ŋmanila baa n-gbaai so ŋa o shee polo n-ku Di zuɣu gbubi a noli ka gbaai a nuu, domin yi ŋɔ zaaha sokam mi ni limamsili maa paai maa. A Di zuɣu bɛ yi nya a bini, a bi yirina ti bɔri li bahira. A gbaai a nuu. Bɛ bɔra bu Sayo, ka wula ka m bɔla ka a kpi n suhu du? A di karindi mi. To n na yɛra, di maa bahi ni shɛhi zom Naawuni zuɣu gbubi a noli. Hal a yi kanna ka shɛb gbibi limamsili ŋɔ yɛtɔɣa, to yi ŋmaligim ka chɛ ba. Di yɛli ni a nyɛla bidibigi zuɣu ni a zani ka yi ŋme naŋgbankpeeni ka di ti paagi ni shintaŋ ni m bi bɔri shintaŋ ni yi gba a ni. Limamsili ŋɔ maa ya ŋɔ zaaha viri sokam mi ni di pala mi. To amaa ti jɛla yɛlimaŋli ti zɔrimi doli li. A nya tolindoo ŋuni yaa? A'a, o chaŋ ni o lahi lahi ti kana. So bi mi o ni chaŋ ti karim luɣ shɛli. Ti bi mi so bi di shɛhira ka yɛli ya tiŋ ŋɔ ka o chaŋ ti karim, o ku kulina ni o kulina ni o baŋsim. Ti bi ŋmɛri naŋgbankpeeni, baŋsim n-shiri yɛn tum tuma ka gbaai a yoo ka a go a go a go a go a goya n-nyam a mali baŋsim. Limamsili ŋɔ maa n daa dila yiŋɔ Naayimsili a gbaai a yoo ka ti yiŋɔ limam ti kani. Ka di ʒiya ni mani m-paya n-lɛbi Naayim maa, ka tiŋ naa boli ma na, to di zuɣu mali ma ashili. Man yɛli naa, Yɛlimaŋli, n nya ka yɛri naa gba di ŋmanila o malila di kɔrisi. O mi ni lu niŋkurugu, to di zuɣu zaŋmi limamsili maa ti o niŋ yɛda. Naawuni yi yɛli ni limamsili maa ni vuli bantabga ka naan yi siɣi faasiɣi ni vuli li, ka biɛɣu bi neegi ka Naawuni bɔhi o zuɣu. Naŋgbankpeeni di lan beni. N bɔri di lan ka naŋgbankpeeni. To amaa ni yɛri ŋɔ ti ya ŋɔ di pirila buyi ka shɛli liɣiri. Adalichi n-kani. To amaa man bi bɔri ni yi zaŋ naŋgbankpeeni yi mini so ŋmɛ naŋgbankpeeni di zuɣu. Yi bahi bɛ chɛliya yɛlli kam ti Naawuni. Man lihirila naa maa. Yi wumya? Din ku beni m-bala. Din ku beni m-bala. M bi bɔri gadama. Di zuɣu ni ku mali shɛli m-bala. To, to. To, ni bola maa alaafee ka n boli maa domi ti ni nyɛla kpambaliba bee ti nyɛla sanzani nim fɔŋ ŋɔ ni bi yɛlimaŋ yini n karim di ni bi karim ti yi ŋɔ limansili maa Naawuni chɛ ka n bali limam yi kani ni a yim yɛn di ka bi nyɛ ŋun gba mirim ba ni a yim ka o gba zani ni a yim zaashee ka yi lifahili maa tuma ka di lahi tumda domi ti ni bi karim di nyɛla asanzani nima to yi lifahili maa mii shee mi gaɣa gaɣa biɛla dinni to yɛlimaŋli a ni birigi mɔɣuni a paai yuun pia zaŋ chani ka ti kuma. A mini kana paai shɛba maa ti ku tooi ni bi paai afanima domi ti ni pun dee bi puhiri jiŋli gba afa sani ku niŋ hali ka ti ti n puhiri jiŋli ti ni daa ku mila chuɣu dali ka ti chaŋ ti puhi ka kuna ti ŋubi ti daaninka to amaa afa sani ni kana ti pa puhiri safari lasari ka shɛba ku beni gba n yɛri ba gba shɛba ku beni gba yi ti ku moli jiŋli saha shɛli ka bi be nimaani ka bi puhira ka lahi zaŋ bahi shee biɛɣuni wuntaŋ ni. Oo n bo mani ka zuŋɔ ka n baŋ yi yiŋɔ kpambaliba a mi ni pili a yɛltɔɣa maa n baŋ yɛltɔɣa maa ni chaŋ ti lu shɛli yi zaaha yi zaŋla yi noli ni a taba n chaŋ ti bɛ afa sani diri yiŋɔ naayimsili n bɛ o polo ni yi zaŋ yiŋɔ limansili maa ti o n mi di wahala pam karim zuɣu nyama ni daa chaŋ jura n ti bɛ afa abu sani n karim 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 n naai ka chaŋ paran afa hamza sani n ti siɣisi ni yi afa hamza sani siɣisi naai ka yɛn chaŋ masara ka n vi sama gba mali golima golima ka n yɛ yɛn na kuna yiŋ ŋɔ ka di naali ka n chaŋ M mi bɔrimi ni n yɛli yi ŋɔ kpambaliba yaa, yi nuu ka limansili ŋɔ ŋun yɛtɔɣa ni, di lifanim yɛtɔɣa m-bala. Iin, m bi gbuligi. Nyamiya, Naayim o ku di limansili maa ka n ʒiya, dama o bi karim gari ma. A ni kari shɛli maa zaa, picha ŋun kul benimi ka naan chɛ ninsal maŋli. Nyin lo paala yuŋ ni, a ni gɔŋ a zaŋ o yuun pii ba a mɔri ni a ku na. To a ni paai na maa piɛm fali, ka Naawuni ti zaŋ li ti a, ka di ka naŋgbankpeeni. Ma ka taali n-nyɛ li. Ɛhɛn, din lee tɔɣila ti ni na be yuŋɔ ka di mahi shɛm. Ma ka afa Ti nyari kuna o. pahi ti zuɣu maa. Eh, ma bi- amaa wa yɛn ni afa sani ni chaɣ ti. Eh, to Dagbaŋ mi yɛn ni polo bi Di zuɣu kpɛri a lɔna nya, a waɣili. nya bansi. Eh, di ti nyɛ Dagbaŋ dɔhili yaa, yɛn ŋɔ yaa, di ti nyɛ Dagbaŋ dɔhili, yi polo m-bala. Di zuɣu chɛ yɛn mini afa sani ka ti zaŋ ti nyɔri n-yo taba m-baŋ ŋun yɛn deei limansili maa. To a nya yaa, limansili mi ti ku na di naai na yi zɔŋ ni. Tasibahanim mini wɛldari n-yɛn tum tuma. Tasibaha kap kap ni wɛldari ka ti chɛ alikalimi ka ti nya ŋun yɛn nyɛ limam kuli malibu ka bɛ zaŋ limansi maa ti so. Oo, to pumpɔŋɔ a yɛtɔɣa maa m pa baŋ li n gbaai li. A ku ʒi o ka dima ka puŋɔ ka a ni kpe ti kpambaliba. A yɛn ni zuŋɔ ti yihi ti nuu ti kpambali yihi ti nuu ka chɛ limansi yɛtɔɣa bali lee n-leeli maa. Ajura ajura maa gbɛngbɛhi ka bi wumda ka musulinim doli bɛ ajura bi wumda gbɛngbɛhili maa ka fesi ka n karinda ajura n karinda mi yi bɛ ajura maa ka di ku nyɛ bi ŋmani piri bihi ŋun ku bɛni di bi bɛni n ŋɔya eh a ku ʒi ŋɔ ka puŋɔ ka a kpɛ a nini kpɛ ti yuui di ku niŋ ka ti diŋ a chaŋ a dua ni a bɔrila de kpan gɔan siri n zaŋ tabili guligu zaŋ n gbubili maa ka n ku yɛrili tam kam Ɛhɛn ka n yɛri n yɛri n ba wula ni tam kam a ni bɛ shɛm a na bi deela a na bi deela dee limansili ka pun niŋ ti shɛm ŋɔ a deei limansili ŋɔ ŋuna a ti kpambali bila yɛn mali jilima a binshɛɣu kam ku niŋ ni a jura a jura a jura bi wumla gbɛngbɛhili maa bi zaa karim A na yɛra n wumna. Yɛlimaŋli Afa Toronto. Man suhuri yuya ni a paɣa suɣiro ni lamansili maa deebu. Dama bɔ n-chɛ ka n yɛli la, a limansili maa deebu maa di ŋmanila din mali yaa pam. So bi bɔri li, a nya laaboo. Nolɔri goli mi n-yɛn zani maa. Zuŋɔ goli maa yi bi yi zaawuni ŋɔ. Yɛli maa yɛltɔɣa. Mali tiba n-wumda ka noya wumda, noya ŋɔ ti nyurila kom. Di zuɣu a yi di paɣi suɣiro, goli maa o yi bi yi zaawuni ŋɔ, amaa biɛɣuni ŋuna o sani yi. Nolɔri goli n-yɛn zani maa, di zuɣu a yi di paɣi suɣiro ni limansili maa, di naan so, di naan mali suhudoo gari kaman a yɛn di limansili shɛli maa. Ooi! Naawuni zuɣu m-beni saha shɛli kam man yi lihiri a m bi baŋdi a soli. A be a hankali ni, a zuɣu maa di tumda. N yi bo yɛla ni, a yi di mi anfaani shɛli din be limansili ni, a naan ku yaagi a noli n-yɛl o ni o yim di yɛla ni. Ni tɔb shɛli din ku tuhiri ti ŋɔ. Di bi nyɛ ma ni, Nyama, man ku ʒila a nyaaŋa ka gurigi lan la. Limansili maa, man ni ku yɛn shee ka a dili maa, shee ka a di limansili maa. Binshɛɣu bee n-gu o ka taɣi limansili maa ni o di di li. Aʒimuna, a ti zo ni ku yɛli ma Ninsal ni tooi ku kpuɣi paɣa ka o ti nyɛ o dim. Wai! Ee! Bɔzuɣu ka n yɛli hali Laribanim maŋmaŋ yɛlli ni yɔha yɔha la zi amanu ni ni tooi ku duɣi bindirigu ka poison ti a ka a di. Mala! A nyɛ limansili ŋɔ maa yaa, amaa a yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ku chahi n-chɛ limansili ŋɔ. A ku mali paɣ yino, a jiŋa nu zaa laara zaɣ yini. To zahim ma. Amaa mali paɣaba ayi, wallahi Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛli ni ni kari Kuran shɛli ka gbubi tasibaha shɛli zuɣu alaamishi ŋɔ ni ti kɔŋ kpɛ nolɔɣu shɛli ni ŋɔ, a mali paɣaba ayi ka bi puhi jamaatu jiŋli jiŋa anu maa puuni a malila laara pihinii ni anahi amaa paɣa yino la ŋun a bi puhi jamaatu jiŋa anu maa puuni bɛ yɛn zaŋla alikalimi n-tim tadabo puuni m-booli gili din ka silimiinŋɔ yɛli ni zero. Ka yɛn ti yɛli ma ni man pahimi suɣir o ka chɛ limansili maa n-zaŋ ti Naayim a bi kali kpachilo o yɛn nyɛ kpachilo ka o ʒini yiŋɔ m mi gba yɛn nyɛ toliŋ ka ti kana ti ʒi yiŋɔ bɛ ka lala Ka di nyɛla vi bee dabiɛm, ya vi bee dabiɛm. To di nyɛla a ni yɛli di yiɣisiri fitiina shɛli ŋɔ, so n-lan mali fitiina ti paai ti. A ka taali, mani n-kpa, dama a yiŋnim nyɛla sapashininima danyuriba. Ka n kpaɣi na nti ku liɣiri niŋ a ni ka a niŋ haʒi. Nyini ni yɛli ni man ni yɛn niŋ shɛli. Ka di anfaani beni maa man chɛli li. To n ku chɛli zuŋɔ n ku chɛli biɛɣu. O bi mila binshɛɣu din be biɛhigu puuni. Nyam limanim maa bɛ paɣaba ni diri bɛ maŋ shɛm. Chɛla. Limama maa a bi nyari bɛ Ka ni paɣaba maa. fitiina ŋɔ. Fitiina bɔ? Di nyɛ fitiina. Lala bɛ ni di deebu ni mali fitiina Ka so shɛm. doo mali fitiina ti paai maa. A yi niŋ fo waɣili Naawuni zuɣu ka a kali kpa chilo ka o bo nachimba ni bɛ liri ma na ka n kpuɣi fom n-ringi toliŋ. N yɛ yaaw, yɛli maa n dani, ka yi zaŋ nachimba kana ti mali bɛ liri toondoo limansili zuɣu. Afa kali kpa chilo n yɛrila yiŋɔ naayim ŋun zaŋ o tasi bahi ni o bantabiga n zɔri yi yiŋɔ ka so bi buhi o. N tiɛha bi mi ti toŋnima bee o bin ku yɛli ni jɛra n-nyɛ tiba ti ni ku jɛrigimi ti ni ku yɛn yiɣisi fitiina di bi to. Yi mi zabirila yi yɛlimaŋli zuɣu. Hali n-nyɛ li a gba lahi bee o. Afa nim mi yɛli marabuka marabuka ni niri ka di fun kɔri fun yɛn kpimi ka taali nyɛli tiŋgbani zuɣu mi ka yɛn zaŋ bɛ limansi ma tiŋ ma fi sabili la tɔ n bala tiŋ ba zaŋla aya niŋ tumdi tuma ka ti suhu yubu Naawuni zuɣu limansi ŋɔ dee ʒiya ni kaman ti kum taba ti ni ku taba. Nyama, n bɛ ŋun ni ku ʒi ti maŋ maa. Shɛhi bini ŋɔ paag o ka a yɛn nya ti ni yɛn di ti maŋ ya ŋɔ. Nyama, n lɔri ka fahira, n diri ti maŋ. Liman paɣa n chani la, ka suuna zani ka n chaŋ, man chaŋ bee m bi chaŋ, n tarili biɛrimi. A daa kuli bi bɔhi paai ka chaŋ ti bɔ m biɛri. Ti yi lo noli ni a kɔnyɔ chuɣu ŋɔ bee m malila yiŋ o lan kuli. Din yɛlimaŋ shɛli ni ku yɛn yɛli ŋɔ maa, nyin bi nyarila fitiina ŋɔ O lee nya fitiina. N kanna. Mama, mama kuɣu. Kpɛmiya limansili maa o pun lom ni o mɔŋ mai maa dama sambani ni m-bala di yi kuli nyɛ yɛyɛyɛ ka bɛ gariti ŋ-ŋɔ ni ti yiŋa ti na bi deei limansili ka fin zabira chamiya ee chamiya chamiya chama n yiɣisi n suhu ŋɔ ka niŋ ma naan suhu a dini maa a mi ni taali n nyɛli ni paɣa ni yɛla yɛltɔɣa shɛŋa ma ka taali n nyɛli chama chama Hey, Hashimuna, nyini bakɔi ŋɔ n ku gbi a duu a duhi n suhu pam bakɔi ŋɔ n ku gbi a duu a bii n suhu pam man dee gbi a duu dɔna zina ka n niŋ a maa dama n suhu bi piɛla ka n kuli bi mi ka ku yaa nɛma maa kpɛ ni ti niŋ kɔmbinɛshin ashee n busi kɔmbinɛshin Ni o ni duɣi suhu shɛm shee n yiɣisi niŋ naafila diba pɔi a nyɛma n kɔbigi ŋɔ bɔyi nyɛ tɔbu ka ni ʒiya o lan zɔrila tɔbu tasi bahi ŋɔ dini ka ti daali fa ka o daa zaŋ chaŋ kpunkpaan tɔbu A ku pii tasibahi biɛlinli ninvuɣ pia ni anu ka di yɛn ku a mi tasibahi yiri ka n gbubi maa yɔɣu ni je nyɛvili dibu zuɣu ni ku bɔhi a faab kari pa chilo yɛlila ya o naayim ka pii tasibahi ŋɔ o ku nyɛ liman kuli mali o. Goli ŋɔ maa nyɛla alibarika goli. A bɔri alibarika ŋɔ shɛhi lola noli. A tuumbiɛri la zaa sa di ti ya na chɛli. N na ku bihirila di so biɛhi yuŋ maa tuui pam. Tim tooni. Naa. Ka yaɣi chani. Ba yɛn baŋ kana ka ti yɛn yi ka kana. O noli lɔri m-bala ka a ti ku zaŋ dirɛsi ŋɔ ni a zaŋ yi fɔŋ tim tooni. M pun yɛl a zɔnim ŋɔ maa yɛtɔɣa yuli maa zuɣu maa gba n-dirɛsi shɛm. Yino mi noli lɔri ni m-bɔŋɔ a zo maa ŋun yi pa musulima nyin baŋ ni nyin ŋɔ a musulim bia n-nyɛ a a ku zaŋ ŋɔ maa ni a yi fɔŋ. M bi bɔri a ninvuɣ yotali ŋɔ maa a zo yo ŋɔ maa dolibu balee din ti di ka a noli lɔri ni ŋɔ. Di zuɣu a nya a ni dirɛsi dirɛsin shɛli ŋɔ a ku zaŋ li yi fɔŋ yom ka a kpe nti taɣi nɛma. Naa n-ku deemila a suhigu. Nyɛ n yɛmba. Yiɣisi zani yiɣisi zani a sili ku dirɛsi dirɛsin shɛli ŋɔ maa musulin bili dirɛsin ka a dirɛsi maa ka a tali bi pun zurila yi nyaanga yi yiŋ nim maa nyaanga ni yi pa jiŋ puhiriba yi pa musulin nima nolɔri ni n bala ka yi zaŋli miriti yi sakpaɣa n yina n yira musulin bihi zaa ka yi ʒɛya maa Ku chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. M bi lan bɔr a yino ni ti lan nya a yino a ni nya ni yɛn niŋ a niŋsim shɛli ni ti a daŋa. Nyini tintooni, yom ka a lab kpe. Hal birɛziya tintooni bi ye. O ni nolɔri ni. Nyini yɛmba ku chɛ ka zuŋɔ niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. Ka daa yi loya noli ka sili ku ye sitir shɛli n-nyɛ ŋɔ maa ni yi zaŋ yi. Bia ŋun gbubi maɣalim ka kuŋkɔŋ. Di lan turi o la. A biɛri mali ma. Ni bi ku zaŋ lala yi ka bi turi niriba. Bɛ yɛn tutu mi bee ni ti pa musulinima ti mi ni ʒiya maa ti loya noya ʒiya maa. Oi! Bihi ŋɔ maa yaa bɛ ni ti ti yɛli. Bɛ ko n-chaŋ ka bɛ tuti. Bɛ ko m-boli turi n-ti bɛ laamba. Ban tuti naai. Na, afa sa. Ka biɛhigu maa bɛ wa. Ye ti yaɣi yɛla yɛla ŋɔ ka lee yɛli yaa mi dee to yili n-su toliŋ doo bɛ o? Toliŋ doo? Ɛɛn. O wum ni o gba bɔrila limaasi. Toliŋ doo? Toliŋ doo kaŋdi maa la ka o kani ka ti bɔri limaasi. Hali yiŋɔ lan yi niŋ fa waɣili n-zaŋ limamsi yili ti toliŋ doo mali afa saha hali aduwa ku lan be yiŋɔ kaman chaŋ ni. Salaamu alaikum. Oi, Ustaz, Amar Habi, Amar Habi. Oi, Ustaz. Eh, alaikum salam. Oi. Oi, na da so. Gafara, gafara. Eh, wai gafara. Wai Ustaz. Ka biɛhigu bɛ wa, ka yiŋ maa bɛ wa, ka bihi maa zaa bɛ wa. Oi. Eh, n ku yɛlimi dama musulinsi puuni ŋuna ni a mali nia ni a ma bia aliheri niŋbu wula n-nyɛli wula n-nyɛli di tooi ni a chaɣiri paabu Oi, ti kpe nolɔri ni tulim mi n-yɛn ku ti di yi pa ti ban mali imaani ŋɔ niriba yaa n-sɔɣi nyu koma to ka n dii ku bo shikiri n-nyɛ ni domin dii tii ni bisikɛti pa di zuɣu yɛn zaŋ na ti n ti a a ni mali niŋdi nangbani suuli asiba asiba shikuru mini di tii ni bisikɛti ŋuna nolɔɣu saha wakati mi paara Afa Sahib yɛn yɛla mi di kpɛri n yɛla ni ti yaɣara a wummi bee a aleefu ʒiɛa n-nyɛ a ninvuɣ so ŋun mi kam nyɛ aleefu ʒiɛa Naawuni yɛli ti ni biɛɣu n-kpiya maa o ka samyoo o mi ka kpɛhi shee pahila jahannama buɣim ni jini m-ba ŋɔ ka o yɛli maa m baŋ a ni be yaɣ shɛli. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum Shiya, shiya, salam. shiya. To, haba, haba. Wai, shau, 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 shau. Oi, a to ka dee. Eh? Awo ti yɛli yɛltɔɣa shɛm ŋɔ maa. Nyama. Biscuit ni. Nido ni. Tea ni bɔŋɔ. Shikiri. Biscuit. Nido. Tea. Hali niri yi niŋ niri yi niŋ tii dibala ka di yɛn niŋ din pali kokokuriga. Hali shɛli ku ka jaagu. Oi! Eh, tiŋna! Maa yiha biscuit ŋɔ yɛltɔɣa. A ni puhi maa a ni yɛra a maa gba di nyɛ. Man nya o yɛli ni o ku deegi di muɣisi ma pam. Eh, a ni nya afa maa di tu ni a zaŋla suɣimi. Oh! Ni chaŋ naai mi hali ŋɔ ni ʒiya ŋɔ gba ka niri yɛn niŋdi tii gba din pali kuriga. Ee oi abba man maŋmaŋ n-kuli nyɛ a kpaŋmaŋ zaŋ chaŋ n limansi ŋɔ bɔbu polo. Di zuɣu kuli yɛli din kam beni ni di zɔri n so. Yin baŋ boonima zuɣu ka ti karim n-gili afa pam sani n-dihi sama maa na. Di zuɣu di zɔri n so din kam beni. Nyin yɛlim ma. To n ba afa Naawuni deei suhigu. Ami ami. Din tahi ma na maa alaafee domin shi yɛli muɣisira muɣisi ma n yɛrila silimiingi ka m mala To. Ka silimiingi maa ka laɣi bihi mini bɛ o sani mi mini o fiila puuni ti ku di fiila ka di ti zaya ni o sayi ni ma laɣiri to laa saha ka fiila maa taɣira o ni tooi ku lo ma alikauli ni ti puhi asafari naagi o ni sayi ni ma liɣiri ayi asafari saha n yɛn wolimi o mi n wolimi o ti sɔŋ tiŋa Allah akbar Allah akbar to ka m mi lihi ya ŋɔ afa nim maa zaa a tuma n bi zaani soli Atabir. Din ku chɛ ka n zaa nyaangi ni ya ŋɔ limaasili ŋɔ maa zuɣu maa n yi ka a ti paaga ka a lee lihi silimiingi maa zuɣu ka ti nya nya di tu ni a zaŋ o kpe Naawuni yuli ka o saya ni liɣiri maa ya ti ni lo noli ŋɔ maa paai shɛba maa ma chuɣu n-ku paari na maa Lala n-nyɛ li. Di tu ni a fa yɛn puhi chuɣu ka chuɣu maa ka di nyɛ chuɣu timsili. Tolotolo nim nim beni. To din ku tahi ma na maa. Yaa lɔɔgim silimiiŋ maa accounts maa n-zaŋ niŋ n phone ŋɔ ni. Ni bɛ va tahi bihi maa, di yɛli ma yɛltɔɣa pam. A yi lɔɔgi li naai, bimbɔra benimi ka a yɛn bo. A yi lɔɔgi li niŋ, a yɛn bola Nescafe di kpaalɛ dibata nti pahi bandili miliɔn dibata zuɣu n-ŋme n-niŋ n foon ŋɔ ni. Nescafe ŋɔ yuŋ ni yɛn ʒini tum tuma maa din ka n yɛn nyura maa mi ka Nescafe di yihirila gom ninsal ninni zaŋ chaŋ ti kuli dali bee chuɣu dazɔhigi dali. Silimiingi maa yi bɔra ŋun be ka wula a ni mi laɣ shɛli yɛla maa o ni ti a mi di siɣim buta. N ba afa a yɛltɔɣa maa biɛla maa n ku yɛn suhimi ka labi yɛli ka a dee a wum ni bɔri shɛm maa ya ni kana maa ka bizinɛs ka n zaŋ silimiingi maa N baŋya maa yɛlimi ni a yi sabo ka a ti ʒiya liɣiri tibu yɛltɔɣa a lahi sabiri o bee n garigi di zuɣu ka n yɛli yaa lɔgim accounts maa niŋ n foon ŋɔ ni man foon ŋɔ alizin shɛba ban be dini maa di ku tooi niŋ ka a lɔgi accounts maa niŋ foon ŋɔ ni ka o bi sayini liɣiri maa na o bi sayini li na ti ŋuna Kurani mini saba di ŋma ʒiri Naawuni mi ti o Kurani pam ni di ŋma ʒiri ka o kuli zaŋ liɣiri maa niŋ na ka di yahi bintaa. Baafa ka n lɔgi o niŋ ka lahi sayini bandili pahi. Ni Nescafe. Ah, normal now. Baafa yɛn sɔhimi ka dee kana kuli ti tɛhi a yɛltɔɣa maa zuɣu. M bi zilisirila a tuma amaa n na yɛn kulimi ti tɛhi a yɛltɔɣa maa zuɣu n-nya nya. Ka chɛ o ka chɛ man mi ka bizinɛs yɛltɔɣa ka bi loogiri silimiinga ka dari bandili n ba afa n bi ŋmɛri lala yɛltɔɣa maa nangbani kpeeni amaa chɛɣu n kuli ti tɛhi dizuɣu chɛɣu n kuli ti tɛhi dizuɣu ba afa Naawuni deei suhigu Naawuni deei suhigu ba afa n kuli ni tɛhi dizuɣu din dee ni nyɛ shɛli kam ka n dee ka n bo dabisili labina to ba afa Naawuni kundi. Ban tibi ʒiɛhi o lana n bee du ka a paali maa ka a baŋ ni ka yi bipola maa konko n gabiri tabi paali nima ti gba yi bi zaŋ lala kpɛ ti daai fahali maa ni ti yinsi ŋɔ bee niŋ bɔs haus bipola maa ku nyɛ nyihila ŋɔ maa ʒiya di ku bɔri ni a loogi akaunti maa niŋ naai a di yɛn tiba ban diri shɛli ŋɔ din ka n dee zaŋ sibu deei liɣiri maa zaa ka chɛ a amaa na bi yi mani ni ʒini a ʒiya man mi a yi. Bɔni gba nyɛla din booni di diri ni maa shee ŋɔ. A gba di gba nyɛ din booni di. Afa. Bala ka dee yuŋ maa ka n sa kuli doya ka zahim shɛli n daɣu ti yɛn neei ka n zahim zahim li to di ku tu niŋ ka a ti gbuligi a li To ti ni mi ni be shɛm ŋɔ maa, yɛli ka a ti kpe a nuu ni, a na bi nya di kpaashee maa, vuhim kani. To din ka n kana ni n-ti yɛl a, yaa chaɣ ti laɣim ya ka yi zaa karim ka ti nya ŋun mi karim maa. Nyama, nolɔri bila maa ni o ni daa kul yi yi jura puna hal ka ti ti kpɛri nolɔri ŋɔ ni ŋɔ, a bi kpahi ŋun mali jiŋli maa puhiri shɛm. Di yi paai zafari ni lahisari, amaa magaribi mini lihishaayi ni subaayi ni gala shɛli ŋɔ, lala jiŋa ata ŋɔ shee o puhi li. Mali ya nyɛ dee sɔɣu karim ŋun yɛtɔɣa ŋuna ma ti zaa ni tooi karim ni mali ya zaya maa yi mi ni karindi shɛm so di tu ni ti niŋdi yɛli shɛm ŋɔ maa. To kuɣudoo a yɛligu maa di viɛli pam to amaa musulinsi bi saɣi ti ni ti dihi n-tabi vi. Ŋɔ maa vi ka di yɛn dihi o maa a nya bee? Vi ka di yɛn dihi o maa a nya domini di ku zani ni m mini o yɛn ʒini karim a'a ya ŋɔ sokam pun mi mani pun mali ba puhiri jiŋli hali ka niŋdi tabisiiri yaha karimbu yaha to amaa so bi di shɛhira ka o mini ku bo ka Alkurani sɔŋ ŋun karinda di ku nyɛla man mali baŋsim man mali baŋsim din ka o ku kuuna a nya bee? To, yɛlimaŋli di di viɛli ni ti nya ti di shɛhira ka o karim. To amaa ya ŋɔ zaa ni kpalim gbibi shɛli ka a ni daa pun yɛli la ni a zafari ni lahisari ŋɔ bi diɛmdi li. Amaa Magaribi m-bɔŋɔ, Yishaayi m-bɔŋɔ, Subaayi m-bɔŋɔ ni di ŋuna o naɣiri li mi ni bee ka o pooi li. To di zuɣu man ni yu shɛm ti chɛ ka o vi maa di mali tariga, ti chɛ ka di mali tariga. Jiŋ shɛli o ni mali puhiri maa nyin nyɛla yiŋa asanza nira. To nyam so pahi a maŋ zuɣu ka yi bol o na nti yɛl o ni zuŋɔ dabisili ŋɔ bee dabisili ŋ-ŋɔ yi bɔri ni o zaŋ ya puhi maŋgaribi mini Yishaya ni jiŋli maa ni ka yi yɛn puhi. Ka vi maa lee pɔra. A nya ya? Amaa ti yɛn laɣim tab nayili naanzuɣu ka vi bihi m-bala. N ŋɔya niri ku bɔri o vi, ya niri yi bɔri o vi, ti yi bi chɛ ka o diri o gba suhu bi yɛn maai, di yɛn zabiri o mi. Wusaaba, yini n-karim, o mi o kpɛhi nini yuugi. Tolindoo bini maa pa alaafee ba, ka alaafee ba. Ʒiri ʒiri nyama a ti ku nya ka niri ku yi bɔri yɔɣu na nti ku be kaman ti ya ŋɔ ka o ku zɔri bɛ nima to shi yi so n-ku be o kɔbili ni n-niŋdi o lala ŋuna fiiki fiiki tali maa. Ai n-ŋɔya o gbunni vi lala niri maa naan chɛ ka o gbuni vi. O ku wum ni a bɔrila nam ai limansi ŋɔ n zo ŋɔ ni ku ariziki shɛli nam ŋɔ zuɣu. Man yɛli maa yaɣiya. Hali di bi tu ni m baŋ gaibi, di bi tu ni m baŋ gaibi, amaa tiŋ naa maŋmaŋa ŋun kpɛrimi ti niŋdi o aliheri. To di zuɣu di ka sɔɣisimli kadama hali tiŋ naa yi tim bolo ni o kana ka di ʒini karim, ŋun bo daliri ti o maa. Amaa jiŋli maa ni ka yi lir o n-yɛli ni faashee o zaŋya puhi magariba mini yi shɛhi. A ni nya ŋɔ, so n-lan wum di damli yaha. To ŋɔya hali a nyama chɛ ka a mini a fa taba maa ka yi tɔɣisi o zaɣisi ni o ku puhi li. To yi kul chanimi magariba maa di saha yi yiɣisi jiŋli o ni ku tɔhi kpɛna. Liman ka a niŋ ka a daa wala saɣimmi la ka yina ka voog o zali. Allahu akbar. Chaŋ ti niŋ o la. Naawuni paɣa maa hikima. Ai. Naawuni paɣa maa hikima. N zo maa o kpaŋ o maŋ zaa. Bɛ ni o ni turi a tu shɛŋa gba man jɛmi ni n yɛli li ka a ti niŋ la. N ŋɔ ninvuɣ so ŋun kuli bi zori vi ŋuni n-kuli kpe nti be o kɔbili ni. Daa ninvuɣ so ŋun kpe o kɔbili ni ŋɔ yi yɛn yɛri o yɛlimaŋli ma o naan taɣi. O naan taɣi. To lala niri maa ti bi mi o, Naawuni ŋun mi o. Ee ai, Naawuni ŋuni, Naawuni ŋun mi o. Bɔ ka Naawuni ʒi? To, A ni n paɣa ŋɔ maa yaa, tinim paɣaba ŋɔ n-ku yɛn zaŋ suɣi o. Dama yɛlli ŋɔ di piligu ni daa yɛn yɛlli, shɛhira nyɛ m mini n yidana. Bɛ daa shɛrila suhu ni kpana ni bɛ woligi m mini n yidana. A nya laabo shee suɣiri ka ti ku zaŋ. A ni yɛli shɛm maa, n ni kana ti wum shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Dama di mi la a gba bela a yidaŋ polo, amaa n ni ti kana ti wum shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Dama n di mi la a gba bela a yidaŋ polo, amaa n ni ti kana nti wum yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ma maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Dama ti lɔrila noli maa naari maa. Naa mi yɛli ni ti yi lo noli naagi ka o ni tuhi go noli nti lahi guli ka lahi vuli bantabiga. Tɔ di zuɣu n di tahi maa ni n kana ti wum din be a gba sani, amaa ni ti kana ka a yɛli ma shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Amaa ban mi yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu, ban yɛtɔɣa bibihi ŋɔ zuɣu ku tooi tuhi li man nina, di ku tooi woligi man mini a biɛhigu. Di zuɣu naɣi suɣulo ka ti ku zaŋ. Naawuni mali biɛhigu maa Nulɔriya pana ka ti suhuri naa maa nuchɛli baŋ ti nulɔriya pana eh, eh. Nulɔriya pana. Zaɣila Manager. Ka wɛn bala? Ai, di so Naawuni sani. Na bin daa bi mali a silimiingi maa shawara ka a wuhi ma ni n cham ti nyɛ afa toli ni o. Oo, eh, a nyɛ o. Man daa yɛla a ku nyɛ ŋuna a yi. Naawuni zom ti nambɔɣu. Amin. Man mi ka ti bipoli ŋɔ kɔŋko n-kpali niŋdi scam ŋɔ. Bee ka laa? To afa nim maa gba niŋ li mi. Ni wula? Puo Naawuni zuɣu afa toli ni o daa yihila o phone tima. Eh? O daa ku niŋla tasiba ŋɔ ka yihi o phone tima n-nabi ni n logim silimiingi maa ni. A'a. Kaman yɛl o afa toli ni o ka business ka n zaŋ o na o. Man yɛn yaa kana n kana ka a ti ku bukaata nima din yɛn chɛ ka o sayini na ka o zali ni shee lɔgi silimiingi maa niŋ o foon ni. Kaman daa yiɣisi o n lɔgi silimiingi ŋuni. Kaman ka a yɛn niŋ suwa? N yi nyari kaman yɛn ŋmahi ka a ku kpɛna maa. A bɛ n pun ŋmahila n naba. Paɣa suhu n ŋɔ yaa a ni gbubi su shɛli ni a zaŋ ŋmahi nyari ŋɔ maa su bi ŋmaari nyinyari. Ai ka m pun zaŋ ŋmahi n naba. Dim suhilo, chɛlli ti larigi noli na ti nya aboochinim maa. Ma yi larigi Bɛ ka noli ku din dali wuhi ma za din pam. tooi ŋmaai viɛnyɛliŋga. Amaa n gbubi suhu maa di yi taai daŋ wula ka a yɛn niŋ? I don't want peace. Ai, pa a lo noli a bi tɛhiri tɛhi biɛri. Paɣa n-su nyama yim di yaa ni. I want problems. Ma pun zaŋ li ŋmahi n naba, chɛ a suhu ʒiya. Ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa gba, suhu ku tooi ŋmahi n-nyari. Ni wula m-bala? A nya a tɛhi biɛri ŋɔ, suhu maa ŋmaai ma maa. N pun yɛla mi su bi ŋmahiri n-nyari, su bi ŋmahiri n-nyari. A di ku maagi a maŋ ka ti bo leeza ma di yɛn ŋmaami. Ai, ba din ka n ku zaŋ ŋmahi n naba ka a naan kpɛna maa, n ti tɛhi ni di yɛn ŋmaai ma ka di shiri ŋmaai ma. O! Ai, ka m pun wula ka ti yɛn? Chɛri ma yaɣiya. Niŋ kom gbaai paɣipaɣili. Ai! A tuma n-ku bala maa, di bi tu ni a yi ni suu maa ni ŋmaai ma. Ai, n pun zaŋ li ŋmahi n naba ka di bi ŋmaai ma. Lihi wuntaŋ ni yina shɛli ka n noli yɛn kabi. Ka wula m-bala? Ma suu maa ŋmaai ma maa. Ai, zani ma ka lala m-bala. Are you playing? What type of Bɛ yɛla mi yaa, wumma bɛ yɛla ni a nyɛ daŋ karili ka di zaya ni a Valentine. Din ama a ŋun waan tooi ku zaŋ hali di soli ti 5000 gba ko di bɛ Daŋ karili lan paai ʒim yiya. Wetin be this? Wetin be wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Suu maa ŋmaai ma maa, suu maa ŋmaai ma maa, di mi ku ka a ku tooi a ku tooi bi vali ti oh. Ai, nyoa, ka lala n-nyɛ li. Aro, Naawuni zuɣu nyin ku tɛhi ŋɔ maa tɛhi. A pun guli li mi yo. Naawuni na ʒini kabigi a gbali ka bi wahi. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak. A bi kpaŋ a maŋa ka di ku bi tɛhi ni di yɛn ŋmaami, di di bi yɛn ŋmaami. N wahala ŋɔ, bɛ pun pɔhi a zakpali. Biɛɣu nyini naa ka dolisi palli zuɣu da pilaasta tabili. Ŋɔ na bi saɣi kabu ka yɛn pun kabiri. N na bi saɣi ka bi nyam ʒim. Oh! Chan n zaŋ ŋɔ maa n zaŋ mali yiŋa. Mali ŋuni. N zaŋ mali yiŋa di nyɛla n larigi noli naa. Kulima. N na kabi shɛm. N doli. Fuu maa n bɔŋɔ a gba yi bɔŋɔ nyin dee ŋmahi. N tooi niŋ ka Naawuni ti a gba nasara. Bini ŋɔ yiri kansa ka ʒim yiri ma ŋɔ ni ni naan sabi ma luhi kpɛ ŋɔ. Kulima doo kulima. Kpaŋa maŋ saa. Noli maa lɔɣu maa gba ti kpaŋ. Ya ka di gariti ka ti lɔɣu ka Naawuni yi ti ma zuɣu sɔŋ ka a yi Ai, a ba nyin labina suu maa mɔɣu gba ka a ti ŋmahi nyin nyari n tooi niŋ ka a gba nya nasara. For you my soul and heart has been purified. A daa kuli chaɣ ti niŋ bini ŋɔ daba awɛi tɔŋ doo n-daa yɛli ma di di naam maa to po ti ni niŋ ŋɔ maa ti bi paai pirigili zaɣa naaya wula ka n gbaara tɔŋ doo ŋmaala yɛtɔɣa ŋɔ n-deei soochi ti ti ka ti niŋdi ti daba awɛi wɛi ka yi kuli zaŋ deei goli ŋuni ŋɔ maa Ninsal ŋun ni lo noli daba awɛi ka di ʒiya ni a ku goli ka a ku lan fuɣisiri ni a yi a niŋ li ti paai da. On the mic, Sadlani Yabala, all out in Ayula manga, the tuna pa na wi. Dalat mi shambala, I'm having a bag of grandma. We na wana, the queen traslani. Awali jangwe n deei lahabali ni yiŋ o toli n do so ŋun ku ʒiya ni o bɔrila limansi maa ni yim ti o nyaanga n diri laɣa kara niŋdi o ni o poti ni o fa limansi maa ka chɛ n ba naai. Awali jangwe ka n ŋɔ taali nyɛ dini? Di ka taali? Di ka taali. Ŋun dee ku mi karim ŋɔ ŋɔ di ka taali o ni tooi di yiŋ o limansi li. Nyɛ mi gbaai noli maa yɔ. Ai, to ma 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 mi lo noli ka chaŋ ti yiɣisi fitiina. To n ko nyini a yi zuŋɔ n ko n bɔhi ka a ti sabi gari ma. N ko n bɔmi ka a taɣi kala. Yɛltɔɣa shɛŋa beni di tu ni a yɛri li ka maan laasabu. A marila maŋa ni yɛli maa yaa. Ma maa niŋ bɔ? Ni yɛli maa yaa. Ni diri laɣiri niŋdi o ni. Ah, ma pumpɔŋɔ limansi ŋɔ di bi lahi doli kamani Dagbandama ŋɔ. Dagbandama ŋɔ gba di mi ku paai dundo shɛli ka a ka liɣiri ka so lo liɣiri na ka bi zaŋ ti o ka chɛ a a ka a yɛn yɛl o shɛm. Nyin din kuli nyɛla a yɛn maali a maŋa o di bingari maa ka a larigiri li. Ka mani ŋɔ larigi toya doo sa karim dibala ka o karim. Eh? Naawuni zuɣu o ni ku mi karim maa ŋɔ limansi maa o ni tooi di li. Ka n bɔhi karim dibala ka o karim la ka n bɔhi o mi faatiha ka mi kuli wallahu di mi zaa puhirila jiŋli. A yi yɛli ma. Awali jɛŋgbuni ti awali sabili gba. Nyi, ma ka ŋahira. Yaa chama, laa nyinta yaa chama. N bela kpe ka a yɛl o yɛtɔɣa kaman yɛl o maa. A yɛli ni a ni bo hal ka o ti taɣi ka la. N suh a Naawuni pam ka ti nya a zuŋɔ maa. To a nya a ni dir o fiila shɛli maa, a bubi ka a mali yɛr o maa. Man be n doli ni ti lo noli. N ko m bumi ni bu n-dah a kpee, ni bu n-dah a kpee. A wumya? Eh? A wa jɛŋgbuni? A puŋɔ ka a lee zaŋ bua bee yi polo? A wa jɛŋgbuni, a mi a yɛri ninvuɣ so maa yɔ? Nyini. Mali zaŋ ka m bua. Na Gundana. Di niŋ ma nyaɣisim pam a ni daŋ kpɛbu ŋɔ maa na. Domi a yi kana ŋɔ ka ti gbaari saawara, ti na gbaai saawara na pɔi ka pam maa naan kana. Ma din dee. Lala n-nyɛ li, lala n-nyɛ li. To, m mi ni bola maa, m bola ni ti ti gbaai saawara. Naawuni bi suŋ ti kuli ŋɔ, ninsal n-dee n-ʒiri ti kuli maa. N chaŋ daŋa ni ti dee n daŋ yɛla ni a miri yɛla m-bala dama a bi miri yɛla ninsal n-ʒini li. Domi n wumya ni tɔŋdoo gba kuli nɔrili gindi maa o niŋ tambibi tambibi ginda ni ŋun sa yɛn ʒini ti kuli maa ŋun tooi li. Ɛɛh! O noli ni ku mahi maa o niŋ lala maa hali kpambali maa yɛn yila n nyaaŋa. To m mi ku ʒiya ŋɔ ka m ba Naayim ka a beni ŋɔ ka ti mi shɛm bini. Gundana, n di naan suha ka yi niŋ suɣulo ka chɛ ka tolindoo sa ʒili ni domin yaa man bi bɔri gadama. O yi kuli ʒiɛmi hali ni o sa yɛn ʒilila ti kuli maa, yi chɛli ka o ʒili. Domi a baa ni ti kuli maa ŋun nyaaŋa, Dagbaŋ mi ni a yɛn luhi ʒirilana, a yi luhi a niŋdila taŋkpaɣu m-buɣi kpali. Ti kuli maa ŋun nyaaŋa, n ku bɔri ni n laɣim yuŋɔ salo ni gbaliŋ maa zaaha domi yuŋɔ wuhi ni yi du ti ni mali tiŋ naa kuli. Ti mi yɛn mali tiŋ naa kuli shee ti mali limam kuli ka bo limam ka limam ŋun beni ka m ba Kamuna beni ka ti naan gari tooni m-mali ti yuŋɔ lan kuli. Naawuni yi ti so di saha di yɛn mali yuŋɔ lan kuli limam mini Kamuna n-na yɛn gbubi tiŋ maa. A ŋun ba Naayim ti bi leegi yɛli ka ʒiya Tɔŋdoo ni zaŋ shɛli polo yi nyɔŋ polo maa na ti na bi mi o zaŋ o zaŋ yɛ shɛli m-be ti maa. To yuŋ mi tiŋ naa ni kani man Gundaana ka bɛ zaŋ yuŋɔ n-na gbubi li domi yuŋɔ ka lima limam kani man na gbubi yuŋɔ n-yuuni yuŋɔ paɣaba ni bihi zaa zuɣu Naawuni ti ti dii limam naai ka n zaŋ li yuŋɔ gbubi li m-ba lima. Naawuni maŋmaŋ yɛlimi ni o beni ni suɣulonima ni inna Allaha ma'a saabiriina. To di zuɣu ka n yɛn ti niŋ suɣulo. Ti ku chɛ ka o ʒini ti kuli maa. Ma ti kuli maa n-nyɛ o takara. Afa sani, nyini n-duhi ti ni zaaha musulinsi. Ti ni ʒi ŋɔ ti daa puhirila jiŋli. Ti pam di ʒi ŋɔ ti pam daa bi puhi jiŋli. Nyini afa sani, a ni leei o ninvuɣ shɛba yuŋ ŋɔ ka so nyɛ n yɛli. Bee ka laa? To amaa Naawuni ni yɛli ni o beni ni suɣurinim maa ka niŋ ŋɔ. Ti daanab maŋmaŋ daa zaŋla o nyɛvuli pa talima musulinsi zuɣu. Ka wula n-nyɛ li ka nyin ku tooi zaŋ a nyɛvuli pa talima? Nuu zaa daa nyɛla bansi ka nyin chaŋ m-pirigipiriga. Ka n kɔŋko gba. Ka o ti tɔŋ o ti ku yi Ejura na bɛ ku ʒiya o ku kuunila Ejura pisi ka. Ejura maa ko ka karim bee? Eh, ka di ko. Ai. Ai ka di yiri bɛ Ejura ŋuna ma ka so n-di yɛn Ka so n-di yɛn yɛli. Eh, to n zuɣu din bɔŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli. Ejura ti zaa Yi daa fanim mi, eh, di tin ku yɛn ŋmaai jia shɛm yaa. Baali ti kuli maa nyaaŋa, n ku yɛn laɣimla yiŋɔ zaa paɣaba ni bihi zooi ka ka bɛ ti ʒini. Nyini n-ʒiya ŋɔ, tɔŋdoo n-ʒiya ŋɔ, ka tɔŋdoo gburiŋ baŋsim. Ka a gbirigi baŋsim. Tɔŋdoo yi wuɣi baŋsim nyaŋa ka ti zaŋ limansi ti o ka a gbiri. A mi yi wuɣi baŋsim nyaŋ tɔŋdoo ka ti zaŋ limansi zaŋ ti n taai ka o dola. O yi ku dola ŋuna nyin ni bo ŋun yɛn dola. Domi tulaŋ doo man su yiŋɔ ka tulaŋ doo su yiŋɔ. Man bundaana man na su yiŋɔ ka tulaŋ doo su yiŋɔ. Din zuɣu ti yɛn chɛ tulaŋ doo suhuyubu ti o. N paɣiya di yi niŋ laa di naan niŋ nyaɣisim. Din zuɣu di zuɣu ka n yuɣi lam yiŋa niŋ a di zumba di nyɛ shɛli kam to Naawuni niŋ a barika niŋ. Ku niŋ ya aduwa tim ti. Naawuni pahiya suɣuli. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ali yirim maa yo. Eh, na ma ni ku yirim maa. O Na. Na. Garbe wula. Ka jihi. O tulim biɛni. Naawuni zuɣu. Naawuni bahi yihi ti noli lɔri ŋɔ. Ami ami ami. Naawuni zuɣu. Ka ti kpɛŋɔ bee? Ai no di saɣaya. Ah, to. Eh, alaafee ka n kana maa. Eh, awali jɛngbuni daa bi kana ti vubi ma noli ka n puhi tuma. Tinzuɣu maa bi tum tuma maa. N suhu biiya pam. Suhula maa n sa ku bela yiŋa ka bɛ kana ti yɛli ma bibiɛhi shɛba ban kari awali jɛngbuni labi ni puhi ni o bu so maa yaa ŋun tom nyɛla lala zuɣu ka kɔŋ o bubu ka lala zaɣ piɛŋa piɛŋa maa ŋun ku doli dee n ba kpari gurima lani maa o booni o wula Tolindoo n ba tolindoo maa ka lala zuɣu ka awɔi jɛngbuni nyɛ lala zuɣu ka guugi n zo so a ni ku yɛn ŋmɛ ka bi paagi o ka a nuu pɔhim vubi o luhi to amaa n bi bɔri binshaɣu n di jɛmdi n zaŋ n nuu yihi n zuɣu na dama n ba yɛli ma ni di chɛ ka m mini so zabi lala yɛltɔɣa ŋɔ maa zuɣu amaa n bɔrimi ni ti chaŋ ka n ti deegi n laɣiri Awɔi Jɛŋgbuni sani. Ee ah ka a ni yɛli ŋɔ wula ka n daa yɛla? A ni daa yɛli mi lala yɛltɔɣa n daa yɛla wula? N zuɣu ka ninsal m-bala a gba lahi be o so a yɛltɔɣa ŋɔ ŋun pahimi ŋɔ din laa kaman ʒiya a yi yɛn lahi laɣiri maa yaa ti yɛn chaŋ ti deei laɣiri maa domi ka bo n-ti labi nyaa ka a yɛn di n-di wahala n-nya a laɣiri n-zaŋ ti pu suɣuluɣu la ka o tom deei li di ka bi tum tuun shɛli a ni bɔri ni o O ni daa tum ku maa. vubi naŋgban shɛli maa, di daa ŋmanila ŋun ku mali yaa bee ŋun ku yɛn ŋun ni tooi ku tum tuma. Ah, man daa pun yɛli a mi yɛlli ŋɔ ka a mi yɛn ni niŋ o ni o niŋgba yi ku nya o mi ah tɔ Dagbamba yɛli ŋɔ a ni ku dee n yɛli shɛm maa din ku lahi tooi kpe dinni to din daa chaŋmi n daa saɣi ti a ŋɔ A maa. nya yaa, ti chaŋ bɛ daashee maa o yi kani amaa wuntaŋ ŋɔ ni bi shɛm o m-be yiŋa. Ti bi nya laɣiri maa ti bi ŋmaligira. Ah, ka a ni yɛli ŋɔ ma ŋɔ pun yɛla Naɣizo laa kaman zaya. A ni ku kana paɣa ma ŋɔ ŋɔ a ka yɛtɔɣ shɛli nya Naɣizo ti chɛ ma. Nyam sheeje. Ai, o mi la bo nti labi nya a yɔ. Nolɔri ya pana ka ti suhuri naa maa nuchɛli baŋ ti. Nolɔri ya pana eh, eh. Balima, a daŋ labbu na hal a bi yuugi a gɔrim maa. Naa gɔrim. A nya shɛŋa shɛli ti ni bɔŋɔ, kaman bɛ ni yi kul yɛli ni paɣa tiɣila puli n-duh o dim la, to lala noo n-nyɛ li ka doo yi kul kol o laɣiri n-chaŋ ti yo paɣa daasadachi ɛɛn n-zaŋ o kul o yiŋa ka di ti nyɛla ŋuni n-yɛn nyɛ o dim kaɣinli kaman a ni bɔŋɔ ɛɛn n zoya n-zaniya doo yi shiri ku bɔhi a n-kuni o yiŋa ka di nyɛla biɛɣu yi neegi a yɛn zaŋla sariga n-goli a bɔɣu n-chani gili na munaafiiki n-chɛbisi a yidana maa nima zaaha n-tari sokam a sim ni a dɔɣiriba ti tabili maa dimbu zaaha ka a ŋmahi doo maa nimdi n-ti ba ka bɛ mali dariti sambani ni n-ku chana n-ku chɛhiri doo maa gbana o taali nyɛ a la dini. Balima, m baŋ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. A dee ka eem m ba Naayim paɣa maa n-daa kuli kpɛna yili ŋɔ ka ti ti gbubi yɛltɔɣa shɛli maa. M ti tiri n-daa fabiliri ma ka yɛltɔɣa shɛli ka tira. O yini n-sani fabila n-daa bala maa. Ai! Yi daa fabilimi. To n zoya n-zani a yidana m-bala. Ka o bɔhi a kuna ka a mini o ti be yiŋa n-suhiri ni yi dɔɣi anfaani bihi. Eh! Ka di nyɛla nyin yɛn yimi n-chaŋ ti be shɛli polo dabam. O yi ku yɛla ni a ʒi kpe, to nyin ʒi nimaani. Man bi tahi tomi, yɛlimaŋli ka man yɛri maa. Bɔ n-nyɛ yɛlimaŋli? Yɛlimaŋli ka man yɛri maa, di pala n-tahi tomi. Bɔ yɛltɔɣa? Eh? Wɔ biɛri yaɣaya. Bɔ yɛltɔɣa m-bala hali ka n yuli ti yirina di puuni. A ni bɔhi shɛm maa di niŋ nyaɣisim pam. Ma ni yira n chɛbisa yɛn gɔrimi. To ni go maa ni chaŋ maa ha n wum yɛla n wum yɛla yaa gbana di ku bela sambani ni tinsi ni luɣuli kam Hali mani. A gbana chahi zaaha. Ka di yɛn ŋuni n-chahi li? A kɔbili ni. Mani. Nyini ŋɔ. A bi zɔri Naawuni. Ŋuni? O gba n-vahi n-chahi. O gba n-vahi bi chahi. Yɛltɔɣa vahi n-yɛli ka di wuhi ni n chahila o gbana. Oo. To a yi bi mi a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli, mani ni chɛ ka a baŋ ni m mi a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli. Hey, nyini. Man bi chahi a gbana. Oo, a bi chahi. A mi ni Naayim paɣa daa kana yili ŋɔ? Naayim ŋuni? Kulla Naayim so a mi ya ŋɔ Naayim. Kulla a fa a sani Naayim? Ɛɛn. Ka o paɣa kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni? Ka o paɣa kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ka o mini Walijira ti ʒini n-kuli chahi a gbana zaaha. Hey, Walijira, bɔɣi Naayim paɣa bɔri dundɔŋ ŋɔ ni. O daa garitimi, o daa bi kpɛna. Kom a ni lo nɔ shɛli ŋɔ ni Naayim paɣa na mi kpɛna yili ŋɔ bee o na ʒini kpɛna? Yɛlimaŋli o daa kpɛna, ti mi daa bi yɛli yɛltɔɣa shɛli. Yili ŋɔ? Ee, o daa ti daa bi tu so Naawuni zuɣu. Amaa o kpɛna ŋuna? Ee, o daa kpɛna, ti mi daa bi yɛli shɛli. Dundɔŋ ŋɔ ni? Ee, o daa kpe, ti daa bi yɛli a yɛltɔɣa. Man zo m-bala, a mi ni n zo m-bala. Man bi mi ni a zo m-bala. Man ŋɔ mi ni a zo m-bala. N zo. Naayim paɣa ka o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni, n kanna. O daa. Amma su. Man ka a yɛn kɔhi ti Naayim paɣa. Eh? Eh, a mi ya garima. Gari ka chi o. A ba shɛm maa, a bi bahi li, din guma pam. A hali shɛli a ni gbubi maa, a yi bi bahi li, din guma pam. A ku Naawuni gahila nyini. To ku bala di lan chana. Yaa nyin mi yili maa. N chana. A ba tampuɣili be yili maa ni. A yi nya a zabi piɛla. Chana ka o tuma ka yaa chana. Maa mi ni paani n nya. Ni kpaɣi a lɔhi kom ni yili o. Garima, garima. Ban kpiŋ ŋun jira bee ka o ba jira ŋɔ. To ku bala di lan chana yili ŋɔ. Jema jema je sa jari wa kpe. A a a a be a a be n kula yili ŋɔ. A kula yili ŋɔ a a a a ba garim ba. So je ŋɔ be chaŋ. Na kɔhi na maa ba jo a nya a ni yɛn tɔɣi shɛli maa di ku tooi niŋ domi din chaŋ yɛ a ni yɛn tɔɣi shɛli ku tooi niŋ maa nyɛla a nyɛ tulaŋdoo Naawuni zuɣu limansi nima yuŋ limansi nima o diri wahala pam nyama bɛ wali niŋ fa waɣili zaŋli ti Naayim ka bi zaŋ ti tɔŋdoo Naawuni zuɣu yuŋ tin ku tab pam dakohi naa ɛɛ bɛ wali niŋ fa waɣili n zaŋli ti Naayim ka biɛla ka ti yɛn ku taba Bajo a ni nya a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa to a toya taali shɛm maa yɛltɔɣa ti tɔɣi shɛm tɔŋdoo yaɣi o karim yaa tɔŋdoo karim tɔŋdoo ni ʒiya ŋɔ o ku tooi puhi zamaatu jiŋli ka di nyɛ zimsim Nyama duŋ jiŋli tɔŋdoo ku tooi puhi a gba ayi bɔ wuntaŋ jiŋli mi din nyɛ ashili jiŋli domi so bi wum ni a ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa din nyɛ tɔŋdoo ni mali ti puhiri jiŋ shɛŋa ka a ti ku chɛ tɔhiri yɛltɔɣa shɛŋa ti tɔɣisiri maa ka niri puhiri jiŋ sɔɣira ka a ti mali limaasili tiri o bɔjo yɛltɔɣa maa ti tɔhiri shɛm maa ni yɛli maa a nyɛ tɔŋdoo o karinya pam nyama yi duri o karimi ka chaŋ parai. Nakɔhina, Woligi maa maŋ ka chɛ n ʒiri ni ŋɔ maa o, a nyaŋ ninvuɣ suŋ pam ka zaŋ amaŋ tabili m ba jonim maa. A ni nyɛ m ba jo, toliŋ doo yi kul yaai ŋuni n-tam li, o suhu be m-bɔŋɔ. Ka a be o, a zaŋ amaŋ tabili o. Gani ka ti chaŋ ka chɛ o. To a yɛn fa sayo so vuɣu ni ka o kpɛ n chɛni maa ni ku yɛ shee bi zaŋli zaŋ ti tɔŋdoo maa naa bi bi zaŋ ti tɔŋdoo yiŋ shee ka ti bahi ku taba a man diri kuya tuya yɛma n ku ʒiya yɛma o tɔŋdoo bi bi zaŋ ti tɔŋdoo ka biɛla ka ti yɛn ku tabi. Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak. لكل مسلم شعر الذي فيها Aja, that's one. Ano wula. Antire, antire. Sorry. Yaɣa tim yaɣa tim nachimbila n tiɛha a bi lo noli bee a loya a loya to zom Naawuni a zafari ka bi mooni ma ka a lo noli ka zaŋ paɣa pa a naba zuɣu n ŋmuriti o ka yɛli ni a loya Kasi ka daa neen fina ŋɔ maa a ku chɛ li yɛbu a ku chɛ li yɛbu yo. Aisha a yɛmi ni a chaŋ daa ka ka gili na ti yɔri furi wula furi m-bala. N tahiri bee n yɔri furi Naawuni zuɣu kasi ka nachimbili ŋɔ gba kuli bi zɔri Naawuni Azafari ka bi mooni maa ka o ŋma ʒiri ni o lola noli ka zaŋ kasi pa o naba zuɣu n-ŋmiri ti o ka di nyɛ ni o lɔri Azafari ka bi mooni maa. Kuli zahim o nyima o ni di nachiinsi shɛm o ni kuli ye neen shɛli ŋɔ maa. A ʒiya ka di taali ka o zaŋ o pa o naba zuɣu ŋ-ŋmiri ti o, di taali n-nyɛ dini? Di taali n-nyɛ dini? Bɛ yɛlimi ni lo lɔri ni yaa ti di nyu kom ti di di saɣim amaa ka deei dagɔrili chaŋ o paɣisariba yiŋ ka bɛ ti zaŋ li niŋ wula ka yi ni kpɛhiri shɛli maa di ka a na ʒini chaŋ di toondoo tafsiiri ni di yɛltɔɣa ka nyɛ ʒiya gba tɔɣiri shɛm maa eh? Nyini gba ʒiya gba tɔɣiri yaa di ŋmanila dee bini. Nyini a ba ni yɛri ma ka a yi bi yiɣisi ŋmaligi kpe ka kpabi noli maa ka rabi maa a ni nya ni yɛn niŋ a shɛm o zaŋ li guri ka fara la kpali maa. A chɛ A nya a halli ŋɔ maa a bi taɣi biɛhigu a ku nyɛla zaɣ piɛla n-dundɔŋ ŋɔ ni. Nyama a gba ji sukuu maa bee? Zana zɔri a ni di bɔro maa a di deei a di timdi m bɔro bee ka a kana ti bɔro bee ka a deei ka a fommi bɔro a gba a be o ka o kana a yiŋa n duu n ku bɔŋɔ maa a ni zaŋ o na ti ti do kpɛŋɔ maa ayi o maŋmaŋ ku yɛn yaɣi a bi a lan bɔro a deei a zaŋla yiŋ ka deei ka fom bɔro maa o nya kpɛma daa. Nyini. Baba. Eh? Yawa an di ŋɔ ya. Ka nyɛ bi chɛ, ka nyɛ bi chɛ. An zan larigi. Eh, wa, nyɛ bi chɛ. Eh, wa. Eh, ai ya. Ta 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 ta. Na wani na barka na. Ala bo ni bo ni ku ka na te bo ya. Eh. Nyini. Bɔɣu nyin ʒiya guli. Bɛ ni ku doya niŋdi laa. Ka daa nyin ku ʒi naa ku zaŋ hankali shɛli m-pahi ban be a yɛn yil o shɛm ka o yila, Chama cham kuli ma! Ka o nyaaŋa waɣila a ka palli maa ku nya bɛ naba Ramadan Mubarak لكل مسلم Yino paɣa maa kuli ʒiya n kana yaa Nakwana. Eh, oi, n ba luŋa. Ka yaɣa a a a kuni ka n bilindi moto. Oi. Ka a yino ŋɔ nim bɛ a? O bɛ a duu ŋɔ. Eh, wai, a mi ŋun bɛ duu. Oh. Ka ya jɛna maa ko yɛn dolisi na de. Eh, wai, eh, zuŋɔ maa ni bɛ shɛm maa. Yɛli maa di miya. Di bi maha. Ni wula? Eh, to di mi ni bi maha maa. Eh, n dundɔŋ maa miya. Zuŋɔ kuba ni paala aboochi nim maa sani. Ka bi ti deei maa mi bɛ ku zahim li ŋɔ maa ka nya binshɛɣu ti a yi kuna a ni neerimi ka n lee zaŋ a ka di nyɛ kaman kuriga ayi. Chani ma nakɔna ayi di Wai! Ka daa woyi ka a mali chani ŋɔ. Wai! Di maami ka a bɔri ma shɛm ŋɔ. Yi bi woyi li. Nakɔna a mi kɔhi moto ŋɔ a mi ni a naba ka a kɔhi maa. Domin din ka a mali dee n-diri daa. A ni mali diri daa ka kpaŋ chani a ti kɔhi daa boochinim ŋɔ, a la ka bɛ yɛn dali. M ba luŋa, ni kɔhili yaa n nyɛla dakuro shɛli din kanna daliri ŋuna ka loori ni beni ka ni moto. Di zuɣu ku daa di ma saha ku chaŋ dee. Zanima, di mi ni na be shɛm maa yaa niŋ suɣuro. Nyama. Ka dibu. N kanna labisi moto maa. Daŋ kana. De yɛla maa na paai shɛm maa yaa. Man mimi ni a yi kɔhi moto ŋɔ di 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 saŋ ti zaa bukaata. Di zuɣu Eh, labisi di mi moto ni maa ku kana deema. shɛm bala. Labisi moto maa deei ni ŋɔ. Yaa deei ni ŋɔ ka labisi moto maa ti zaŋ zali. Deema. Domin m mimi ni de moto ŋɔ yi wali n-kɔhi ti zaa bukaata n-saɣim na. Di zuɣu deei n-deei n-ti ka bɛ niŋ din to kamaata maa. Di pa shɛli na di ti ku yɛn naai la goli ŋɔ maa ni domin ni zaŋ shɛli tam a yi kɔhiri mi o di ku paai li. Dini n-kani ka n di chani di kɔhigu m paaya. Naawuni niŋ abarika niŋ. Naawuni chɛ ti naŋgbanyini. Oi! Di zuɣu labisi moto ŋɔ ti zali. Abochinima o zuɣu Moto maa yɛn kɔhi ti zaa bukaata yɛn saɣim maa. A ni shee yɛli o kuli bi kpɛna. Ai man di ku gari maa abochinima ŋɔ baŋ ŋuna a ku zaŋ ba ni dee ku yɛn bemi ti paai bi sani to a mi dee a mi yɛli malim maa oi oho ka chɛ zuɣu ŋɔ yɛli di ku paai maa a ku yɛli maa dee naam maa. Alaafee ka n boli ya maa. Ti yiŋɔ kpambaliba maa n kpahimbu puuni bee ni ku zaŋ n suhu ku sɔŋ tiŋ tab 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 yi kpambaliba maa shɛba yinim be tɔŋ doo mini m ba naa yim sunsuuni di chukuchuku bɛ shɛba ka yɛtɔɣa maa bi maani maa. Don ni ku tooi ku yi a jura paana zuŋɔ zuŋɔ ŋɔ n-ti bi bɔri ni o lan deei li maa shee ka chɛ m ba Naayim. To di zuɣu ka m bɔri ni m boli ya ti yɛli ya bee ka ti gbaai saawara maa mini biɛɣu nyɛ di konyuri chuɣu bebo di chuɣu maa yɛli puhi naai Naawuni chaŋ ti puhi chuɣu naai ti kuli yɛn laɣimla ya ŋɔ zaa ka m ba Tɔŋdoo o mini Naayim ka bɛ zaŋ bɛ gbɛri kpa taba ka ti baŋ ŋun nyɛ Naayim limam M ba Gundana naa n-deei suhu. Limansili ŋɔ ŋun yɛltɔɣa n-yɛri ŋɔ din pun yila polo dɔni a yi kuli lihiri toliŋ doo ŋun ka limansili maa simsi. Di zuɣu ti lihiya di ninni ka ti zaŋ li ti toliŋ doo. O ni kuli yaai jura paai na ti yɛri kpari shɛŋa ka vindi bantab shɛŋa. Man ku mi ni limansili ŋɔ kulila o yiŋ maa domin shi ŋun lan mali paɣaba ayi limam ŋun mi bɔri ka a dili yaa ka a yiŋ dundɔŋ maa salo beni. Di bi tu ni bɛ zaŋ limansili ti nir ka o mali paɣ gaŋ ni bi gaŋa lala bini maa ku niŋ. Din ku beni m-bala. To di a yɛn yaa zuɣu ya maa a ni yɛli shɛm ŋɔ maa di gariti ka ka kahindira a du yili ka ka kahindira a du yili di gabiya ti a ni nyɛ ti yiŋɔ limansili ŋɔ maa ŋun mali adiini baŋsim Mahamadiya baŋsim ka n yɛli maa ŋun mali Kurani baŋsim ŋuni diri limansili di zuɣu di gabiya ti yiŋɔ di doli o mali paɣaba kɔbigu bee o mali paɣaba ala din bi diri limansili din kuli biɛni n bala di gabiya ti yiŋɔ daɣu maa yi neei ka o laɣam ba ʒili ka bi zaŋ bi gbiri pa taba ŋun kana n ziligi bee ŋun mi adiini maa viɛnyɛlinga ŋun ka ti yɛn zaŋli ti di naami maa. Ee naa ni moli ni Naawuni be suŋ ŋɔ, paɣaba ni bihi, nachimba ni paɣasara, sokam kpaŋmi o maŋ ka o laɣim na limam kuro yiŋ maa ni jiŋli maa ni. Toliŋ doo mini a paɣa bi kari kpachilo, bɛ sa n-wuhi tab baŋsim. Di zuɣu sokam sa laɣimmi na. إلا الله محمد مولانا. نصير يا نصير يا نصير مولانا، نصير مولانا، وكادوا إنك القدير مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. أرينا أنك المريد مولانا، مريد مولانا، ولا يكون غير ما تريد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لتنتقم من العدوين مولانا، عدوين مولانا، فوزوا إنه يؤتي الدين مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا تبكي من أثاره الليادة مولانا، الليادة مولانا، وقد بقى وأدمن الأنادة مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. أبونا كان ومتعا عليك مولانا، عليك مولانا، وترسوي ومما لديه مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. وتؤتني سوني وزلني غيري مولانا، وزلني غيري مولانا، وتنصر مدى الغسول ميري مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. نعم جليل ملجأ والسند مولانا، والسند مولانا، إن بني خمر دعوت صمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. عسى نسى قريبا يكفي مولانا، قريبا يكفي مولانا، كل ليلة والعودة أعظمك في مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. يا متين يا متين يا متين مولانا، متين مولانا، بك التجأت حيثما أكون مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Lefa. Alifa mama. صلاة على نبي الكريم صلى الله عليه وسلم. فيكيدوا لك كيدا. To, tiŋkpamba n suhuri noli di niŋya ka sheehu niŋ solatu to annabi. Ti mi ni ʒini ŋɔ maa ti ʒinimi ni ti nya yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Ti bi ʒinimi ni ti tumla ti suhu yurilim ni nyɛ shɛli. To, sheehu ni niŋ salati ti annabi naa ŋɔ maa, ah, man di yuya pam ni ti karim maa o daŋli piligi. Bee ka la o mi niŋ salati ti annabi. Bee ka la nya. To amaa ka o pɔi ka o yɛn karim karim maa di tu ni o niŋ nasiha biɛla domini bɔba ŋɔ zaaha tiŋkpaŋ kuɣili ŋɔ zaa sokam mi ma. Jiŋli ŋɔ ni ka niŋdi tafsiri amaa ti na ʒi n-nya o nasiha ni nyɛ shɛli bɛ ti yɛri o karim. To di zuɣu n naan suhi ka yi chɛ ka o niŋ ti nasiha biɛla ka ti naan pili karim maa. Di ʒiya ni man daŋ karimbu ka karim, di ʒiya ni ŋuna ka o karim din ku beni m-bala. Tɔyaŋdoo, m ba Puɣudoo ŋuni yɛn nyɛ laafiri ŋun yɛn taai soli zuɣu ŋɔ jiŋli ŋɔ ni ka a pili a tuma. M ba Puɣudoo. To, Naawuni o ni yɛli maa n zuɣu pili wa. Ai, m ba Puɣudoo yɛn niŋ laafiri mi. Ka nyin ka bi pili. Ai ku chɛ ka o niŋ. To, niŋ wa. N ŋɔya ti yɛda N ŋɔya din yɛn nyɛ di na bi pili ka kɔshinsi yɛn bɔhira. Kula. Yawa ŋun lebi miya adalci yɛltɔɣa sokam miya bee ka lahi nyɛli o di zuɣuri ka yɛltɔɣa shɛli. Ni wula. Ka a yɛn ŋmɛri boli ka ti kpalim faana ka a yɛn yihi Kama nyɛ ku bɛ Doo bismillah. bɔri ni ti nyɛ yawa limam ni nyɛ so. To bismillah. Naawuni di n-ti so. Amin. Yi bi nya faanima. Bismillah. Naawuni deei ti suhu. Amin. Allahu Naawuni chaɣi ti baŋ yɛlimaŋli. Amin. Amin. Naawuni gum ti ka chɛ shiri. Amin. N ba Naayim, ni kuna hali ni zuŋɔ n na mini bɔla m ba Naayim. Nasiha ŋɔ ka o piligu bee ka? N kanna. Di ʒimi ni ka n niŋ nasiha bee ka n karim Fatiha ka di yira bee man bee n karim ka di sɔɣi M ba kuɣudoo maa beni. Man doo ni yi Ejura kuna n-kani ni n bo yi ŋɔ limamsili. Ŋun yɛn kpɛhi ma yi ŋɔ limamsili nyɛla Ba kuɣudoo n gɔri niŋ puhiriya n chaŋya pam amaa dee Kparim polo ka n zaŋ du yɛji man Ejura ka n daa ku pii karim maa biɛla ka dii zaŋli chaŋ Parai. A mi ni kuna maa ka a saha ka di niŋ ma nyaɣisim. Ma ti yiŋɔ limansili maa ku dola tiŋ. Di zuɣu a ni kuna ŋɔ chaɣ ti bori soya n-garigi li. N daa wumya ni di n ba Mumu n-zaŋ gbaliŋ ka bɛ zaŋ li ti. Ai! Naayim maa n-daa ti ni o di li. Afa sani. Ka o zaɣisi ka zaŋ ti yɛri naa. Ka di bi niŋ daba ayi ka yɛri naa gba kpi. Awuya, chaɣ ti bo suya garigi li. Ba Kɔdu, n naan pahi suhuri ni yiŋɔ limansili bo. Domi din chaɣi n yɛli maa, yiŋɔ na bi kpe di lifanima maa shɛli ni. Ka ti di yɛn yiɣi chaŋ ti di boli limam, a ku a bi tɛhi ni m mini yiŋɔ afanima maa ni ban ti ti naai m mini o ku mali taali. Chɛlli, chɛlli, bɛ a bi karim mi? N karim n yaa tariga. Ma karim ŋuna, karim, karim, nyini yi ku mi karim maa ŋuna, ti, ti, ti dilim ma. Bɔɣa liɣiri ku tooi niŋ. Bɔɣa liɣiri ku tooi niŋ. Liɣiri ŋun dee ku beni. Hali kuɣu naa gba a ni tooi chaŋ ti kiri o. A ku tooi kiri o. Kuɣu naa maa niriba ka Dagbaŋ zaa ka La. Ti na kuli lihila limansi ŋɔ. O a liɣiri n-nyɛri ba kuɣu naa ŋɔ a diri maa nyɛ ya. Kali yɛltɔɣa. Ŋɔ gba chɛya. Amaa limansi ŋɔ ŋɔ A ni yɛli maa ku niŋ di nimmoo ni lihiri mani yɛn beni ma man be ya ŋɔ tooni. Ka yaa bihi ŋɔ zaŋ chenji ŋɔ niŋ. Chenji? Bɔ a niŋ chenji? Ai man ai man de man kana bi taai boroboro. Ai o a ba ka ni a ba ka ni chenji. Yiŋ maa waɣilim la gba saa yiŋ ŋɔ waɣilim din ka ya. N bi tooi dee n doli dee kintampo polo ʒi boroboro yɛji mi kom maa ni niŋ maa zaham na kani. Ka di nyɛla chenji maa a ku chɛmi ka di lee tooi bɛ ka n labina. N gɔrim binbura ka n na taai maa ka ti ni yɛn zaŋ shɛli kpi yɛltɔɣa shɛŋa. Abba Ku zooi limansili maa chaɣ ti lihi di nini. Awuya amaa man yɛn be tooni. Chaɣ ti lihi di nini. Di nyaaŋa m ba kuɣu do wula ka a kana yiŋ ti yɛli? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. N ba kuɣu do. Wai, wai, ya, wai, ya, wai, wai. Aya. Ali suhu. Ni bi zaŋ yawa limansiri ŋɔ tabi di yaa zaalisi. Yɛlima nyɛbu yi ŋɔ maa yi gahi tiŋ ni di chɛmi ka tiŋ maa chɛ duu. So yɛn daa be shɛba ʒimi la bɛ ku zaŋ limansiri maa tabi. Bɛ ʒiya ŋɔ ni bɛ ʒirila parante nim kanna. Buwa a sahimi. Ai! Man kuui ka bɛ kani maa na. Ai! Ai! Chaŋ chaɣ bi ti kom na. Nachilli a yi yɛli shɛm o nyɛvuli pɔhiri yɛltɔɣa bahi ʒiilan ka nyuri kom. Ni wula? Ni ni kuli maa na niri be pam. Niŋ ya goma goma niŋ ba bee yiŋɔ limansili n-ti a nyɛ shɛm. N-ŋɔya, o ŋɔ ŋuna di ka goma goma yɛtɔɣa ni. A limansili ka a yɛn deegi ka di goma goma la nyɛ din ya. A ʒiya din chɛ ka deei naan yi yiŋ maa ni bɛ ku n-ti yi shɛli bɛ ni ti ŋɔ. Ni liman liiga guruŋ, liman liiga guruŋ ma a. Wula ka di lee dii kana hali ka bia ŋɔ ŋuna wuhi ba lala yinli ŋɔ? Nyama, chɛ ka a suhu doya, a ni shiri yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yɛlimaŋli m-bala. Kul chɛ ka a suhu doya. Maa mi ti ni nya yi ŋɔ asanzanima. Dama shili maa m bi nya din yɛn niŋ shɛm, a din kuna yili ŋɔ. Limansi maa din kuna yili ŋɔ. Ai, ba. Ai, nimmoo ka ya maa, limansi maa din kuna ti dundɔŋ ŋɔ ni. Ai, ba su yɛ yɛri yɛli. Eh, ai, na ka wanda ʒiya. Ka zaŋ ti ŋuni. Ka din ka ni di naai yiŋ bihi zaŋ mali niŋ kasɛti ŋɔ. Kamani nam yɛn taagi ma shee bihi niŋ a yiri yiri. Ai, nam yɛn taagi a shee bihi niŋ a yiri yiri. Ka pumpɔŋɔ yaa m ba kɔdu, wula ka a kuli bɔri ni ka a kpɛri ti? Ka a kuli kpɛri ti bee hankali din ka a yɛn zaŋ ti ma, man gba ni yɛn niŋ shɛm n-ku kpɛri puu ka di ka gola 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 gola. Maa mi binshɛɣu kam di viɛlila ziŋsim. Hee! A mi ni kuli yi a tiŋ ŋɔ kuna ŋɔ maa, ya liɣiri na beni, ka baŋsim maa ka di gba zaa beni. Di zuɣu ti ni kuli yɛn niŋ shɛm tooi nyaŋ li, liɣiri ŋun lee ku beni ka a ku chɛ ka miliɔn pia na be n sani, di yi ti naai ka n lan labina ni miliɔn pia. Nyin lee tooi ku nya, a ni ku nyandi li ti ma, yɛlli kam kpim maa. Dama kpambaliba maa shee mini ba ʒini. Maa mi yuŋ yuŋ ka n yɛn chani bɛ yinsi, yuŋ yuŋ. Ka naan chani naa maa ŋɔri n ku tu yiko yi di ku beni n ku tu ni di ku bo miliɔn pishi zaŋ ti o. Ba a ya a ni yɛli shɛm ŋɔ ŋuna ti ni dee yi deei li ka di ku kpe ti nuu ni. A suuna dima la ka a yɛn niŋ yiŋɔ ka ka ku nyaŋ n-nya. Ai, ba ti teei di yiŋɔ nyaŋ yi. To, m ba Kuɣuduu, biɛnbiɛli n-yɛrili ya ni alikauli ka di yaa li. Ka Laribawanim mi zaŋ ka tahiri aya na, ni alifu lam lam alimalaika tɔfi kɔŋsi taaya alilili pilili kom shii din wɔm. A nya ni, wallahi, Naawuni zuɣu ka yɛn yɛla m ba Kuɣuduu, Laribawanim ni tahi aya shɛŋa na wuhirimi ni a yi ku a daariziki m mabia, wallahi, a yi ku a daariziki zaŋ ti so ni o bo nam ti a, Ka o zaŋ li bo nam maa ka bɛ nya, ka di doli di soli, o ka taali. Ka o mi zaŋ li mi su Naawuni zuɣu, wallahi, n-zaŋ li shɛb kpari maha binŋmahi, o zaŋmi dih o puli ni biɛɣu n-chiama bee n-zaŋla malaika so ŋun kul wɔɣ gari daani kuri ŋɔ ka o zaŋ galigi n-zaŋ niŋ o nyiŋgoli ni ni o nyee ni kaman bɛ ni zaŋ naɣila kɔra kɔri shɛm la n-vooi niŋ buɣim ni hal di ʒila miliɔn kɔbwa man tɔŋdoo ni yo. Yaa di ka taali, di ka taali. Niriba ŋun dee yi ku beni, yin chaɣ ti di ma. Di ŋun yaa? N ku chaɣ ti di ma. Amaa yaa, n zo so beni ka booni o dee kuɣira shɛm. A mi a mi o viɛnyɛla. O abba, ka n ni kpe yɔɣu maa yi o yura, ka tira booni so dee hali gbuna. Tɔ, o nɛma ŋ-ŋɔ maa, din ka o daa bɔhim. O ayɔ naa nɛma, a yi yɛli ni bɛ ni o dee bɛ ni bi mali li mi. Di zuɣu kpaŋ amaŋ ni boli o bahi a na. Di ka a ti deei di niŋ dee. Bee n tusa a yɔŋ yaa n zaŋ su yuŋ ŋɔ ka a kana ti deei miliɔn pihita ni anu. N yihi miliɔn pinaanu ŋɔ n zaŋ niŋ a zipiligu ni, a ni bi mi shɛli di yɛla, ka zaŋ miliɔn pishi ŋɔ. N kpɛri puni. A mi nam maa yɛltɔɣa pam gba daa ti yɛli ka n zaŋ so n na di mali niŋ a ni mi shɛli ya di viɛla di viɛla. Ni tiŋ bia kuli garigi o ka bi tooi di fon chɛ laɣibu liɣiri. Ee wai a ni tooi a ni tooi limansi maa a bi lihi diɣi yo ai paɣasara mi bi gariti bee Mani ku yina ti kum tahi o n bi lihiri. Di lan yiɣisi ku ʒiya a ni nya paɣa. O n viɛli yo. A viɛlim ka kpe. A ni yina ti ʒiya paɣasara bi bi gariti. Paɣasara na bi gariti. Mani ku gbubi tabi ŋɔ. Ʒiya paɣa yɛn gari o liha. A ku viɛla. Aya. Wakati paai ŋɔ n ku kpe jiŋli ni. Ka na wula? Ku n ʒimi. Ka ti niŋ ni limansili ka ti bɔra ka jiŋli ŋɔ ka ti paai ka a na ku kpe. A di ni kuna pirim paɣasara zuɣu bi doli jɛma kpe jiŋli di ka taali. Anabi yɛli ni o nyaaŋa o bɔri ni bi galisimi. Wai awura. Ban karili jira maa wai. Jɛmaŋli a ka n di ziligi ya. A doo a fa ni maa bi shɛŋa shi yɛli ti la. Wai ma ban kpɛhiri buɣim ni. Ajura doo. Ajura ka n karim toon doo nyɛma. Toon doo. To. Eh kamna kamna. Eh kamna ti deeli. Dari biɛni. Oi. Ka laɣa bihi ka n ʒina. Oi man na bɔri ni n dee n dala malifa nim ti n nyaŋ ŋɔ gba. حزب الباكي مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا سبحانه يا فز من يوجه مولانا يوجه مولانا وليس للحول سوى وجوده مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا به جزعت أنني مغلوب مولانا مغلوب مولانا ولطفه غفي لي معصوم مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا نسير يا نسير يا نسير مولانا نسير مولانا وكادوا إنك القدير مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أرينا أنك المريد مولانا مريد مولانا ولا يكون غير ما تريد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا لتنتقم من العدوين مولانا عدوين مولانا فوزوا إنه يؤدي الدين مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا لا تبكي من أثاره الليادة مولانا الليادة مولانا وقد بقى وأدمن الأنادة مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا أبونا كان ومتعا عليك مولانا عليك مولانا وترسوي ومما لديه مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا وتؤتني سولي وزلني غيري مولانا وزلني غيري مولانا وتنصر مدى الغسول ميري مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا نعم جليل ملجأ والسند مولانا والسند مولانا إن بني غور دعوت صمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا عسى نسى قريبا يكفي مولانا قريبا يكفي مولانا كل ليلة والعودة أعظمك في مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا يا متين يا متين يا متين مولانا متين Afa adi ba maŋa. Na baba. Solo, solo, chaman. Naam.